cardom dal marle pini lili carping norat pan kapachani kang tonglam thebang ke kedam ta arni xem mati em barem asuk teron lam the paklang pon nabang ke pherang ke thengno si alang li lam the jai pon lo asi carping long district ke manta nagong pen asapso meghalai pen asapso la pen golaghat pen asapso touching room si carping long tami district ke man pasipu la pen alang li lam the paklang pon luthula carping long khilonjia tum phan ke pota tami awida tami dulong lo pasilang li hen pening jepon ta sedang li langdam lo puti wood bank aphan tami jong tami mi lo ta sedang li ara pukar I a joini tong abang solam ni jen mak puta matha tami mi lo ta selitum nona porke carving long ke cheki besu do piglo ta so pathak se ke pechar se song tuma che song lo apen BJP long ke dup akar bidum tama ajak tuma ke carving long ke cheki besu do piglo pasi nei ji holo bon tami alang li bangke kirai dona son se mandel la tasi hala pang solam nei ide pen ke carving long rat tami penam lam the klang pon son dolo tasi kedam ta arni tami suktiran ke congress pen nomor 3 masti lo hai don no la pen lang li hai jet pen em tami manong lo asanan puthat alang li party long claim tami penan chupang tang lo la pen congress long tami lang li tu thiba san si do lang ta selang li kapra party long ke ching beton de nan porni anta ta selang li phanta me ni li pudam bo bangke ke che ke beso phan ke iltum hor pinang la ta si alang li pulam the bangke carping long district ke manta me meghalai pen asap nagong pen asap golaghat pen asap pasi ke pu asi tada ke district ke manong lo langdam lo plote carping long district ke man ho ate ke long hotami kapra khai tum ke dak jakong horang na pi dum de tasi kardi tang rusum sonsing ti alang li ka chapa dukang la pen kapra atum dolo hala bang so hot district tunang jipu hala so hot penach paduk lo la sila bang so district ke long lok tami phurki muri langdam polote kilitum khei karbi khei ingno khei si ala dak ke o asinona suktiron kan je bang ke litum chok chipu jong dam thibe mi lo asedang li tami party long kliam ji postami khayala mang juisan la asedang li echiki peso phan kerai sonse mandel la pen alang li pudam tami dolo ni pomata nei jia lo kilon jia tu mangke carving long 6 dolo ria postami pota wida tami dolong pasipu abang solam kanenji abang nelen betami ning duklo tasi nili alang li phan kelang silet polam tak ave tasi party long claim postami le tum karbe khelo alang li tami tasi lang li tami tero na kurlo poi petami le tum party long claim postami keche ke beso phan le tum jakong horang ki pi bangke ton nang po lapen ile tum vote bank phan lok ke claim nang ne jok party tami ke pechal sino congress no BJP no stame non ke lang li tabang solam ni jidet pen karbi nora tami pina an lang li phan aning oirui tapi aning kan samse bang dolo aso pathak si ni tami karbi pina pasi ni YouTube channel hoi pen lang li phan alam so pen tabi ni video selam lo tasi a video bang ke ni nang tum phan nang baklang kon pilo athema YouTube long ke bang video endon pen upload chok lote channel bang kaino dak yang ring ko keti usuk teran kan ji alam ning kang samse je paklang si ini ni YouTube channel hoi pen tili ning ji pon lo tapen paklang pon lo ase carving nora tame chok political party tame dolo ASTC tame dolo epechal si dolo lapen kapra party ta dolo bon tame ele tum keche ke besu carving nong to piklo buke jok tame chini lo aso pathak si usuk teran mangke ning ji pon derla asi khilon je tum tame carving long ke nang ke do dunji ya kong dolo lapen tongle potas tame
อาวุธตามเมตุลองปสิอันลังลิเห็นเป็นลำเทบกลางปนโลแต่สินิลิซีนิงดุกมีลำมาแกดิสตริกเกมันมาถึงดิสตริกเกลองอันลำที่บางนิงดุกไหนละแต่สิการเบ่งลองดิสตริกเกห่างกับฉบับดุกไหนบางผู้ดมหังแกอเมนกังเลยแต่สินกองเป็นอาซับเมฆลายเป็นอาซับกุลขัลเป็นอาซับปุลังลินิงจีรองแต่เทียบางนี่ลินิงดุกปิกละอาเทมาการเบ่งลองเกdistrict hang ke karbe khedum da sik hang pure jong dam da tame athema samsung sing ti tame district palong nang jipu apotak penan chpa duk lo la pa lang li ngan ke pir thi pena vela ponda meli tum alang li phan non pu ni an tame tengin ne district ke long hot pen karbe long ke du mati district long li aprang pen karbe long nang ke du bang khedum tame do long lo dak ma ke pusi aron tame dola la si lang dam elok pote khala so bangke karbi tum sikki ong ke che ke besutum abangke ilutum karbi nor lo na ke dudun kom re mate jum he kan ta si suktiro na khai tame me khalai pen asap no gong pen asap gula khal pen asap adak spang room si district ka salam pa bangke jong dam da kon ela ate mele tum akhai no su silitum takke tribal area sikki hokla la silitum akhai punching honangji la panchirai nangji ta son lam ningje ber lo pote ilitum karbe long pota morni ka prakkel tum jong dak na dat po pinin ni suktirona kai lam kanenje chekeng nam de la pen ning na sam nunde alam thi nili thek long si nili video pen tame nili channel hoi pen tame karbe long la phan pachini la ase pini video bang nili ang litum phan kadam ta arni mati la so video bang arni ding oela asi suktirona kai bang nang ji pon de la perang ke theng no asi kan je bang ke asam be salam be se kan je ta sala bang so kan je ho isi ning duk me la se kar beng district ke manta no gong pe na sap me galai pe na sap la pen gola khar pe na sap si dak chpang rom si district ke man po sip po la pen a phito thula kar beng ke khilon jia tum ke du ke ja kong to la pen long le potta avitata me kar beng ke to long lo pasi nang li hin pen jong dam lo la selang li tami idu ali dar potte karbe ke pancherai nangji la pen ke jege be phan vote ajoi ni pen lokke litum ja kong horang hor pidu nang ne la si nilipini karbe ngana phan ka pachini pon alam the bangke apon vela la si nilipini lang li kaning chelang thek long si ning sam se si nili video salam la si pini video pan la si ni tumang si nili channel ba subscribe pilang pot subscribe tha la si pini video pan la to min thak me kardom